Hürmetli telestudия xizmatkardari, 14 mart günü Күгәрсен районы Күгәрсен авылында яшәүче безнең газиз кешебез, тормыш иптәшем, һөекле әсәебез, өләсәебез Вахапова Сония Миңнулла кызы 70 яшьлек күркәм юбилейын каршылай. Сония Миңнулла кызы 1951 елдың 14 мартында республикабызның Күгәрсен районы Муса авылында 9 балалы гаиләле икенче бала булып дөньяга килә. Бала сактан хәстәрлекле, үз-үзенә талапсан булып үсә. Стәрлетамак педагогия институтын тамамлап, Мәхсүт авылы мәктәбендә канат ныгыткандан һуң, Күгәрсен авылы егете Нигъмәтулла Хәмидулла улы менән матур гаилә корып, хаклы ялга сыккансы 30 елдан артык бар булмышын Күгәрсен авылы мәктәбендә балаларга математика фәне серләрен төшенергә, яшь буынды тәрбияләүгә, уларның яндәренә йылы өрү, яшәү сатқыһы бүләк итүгә багышланы. Әсәебез тормышсан, улы янлы, хөрмәткә лайык, акыллы, һәр вакыт кәңәшкә, ярдәмгә әзер кеше. Ул бүген хәстәрлекле тормыш иптәше, яраткан балаларының таянысы, кәңәшсеһе, тугандарының хөрмәтле туганы, yeğen-yeğenзәрдәренең өлгеһе булып, олы күркәм юбилейын каршылай. Безнең өсөн дөньяла туган йорт нигеҙенән дә ныграк тарту көсө юк. Сөнки унда йылы караштарын юлга төбәп, кулас яйып көтөп торган якындарыбыз бар. Әсәебез күркәм ғүмер юлында үзе кабыҙған усаҡ йылыһына якындарын, балаларын йыйып, уларға күңел йылыһын өләшеп йәшәй. Хәстәрлекле, ҡурсалаусы, күңел йомартлығын юғалтмаған, бөгөн дә балаларына ныҡлы терәк, хыялдарына ҡанат ҡуйыусы ул. Тынғыһыҙ йән бөгөн дә йөрәк йылыһын, аҡыллы кәңәштәрен биреп, тәрбиәләгән, меңәрләгән уҡыусыларын үҙ ярҙамынан ташламай. Бөгөнгө көндә лә хаҡлы ялға сыҡҡан әсәйебеҙ янынан уҡыусылары өҙөлмәй. Йәш буынға үҙ белемен ул әле лә мул өләшә. Ата-әсәйебеҙҙең тәрбиәһе, талапсанлығы бөгөн дә беҙгә ике ҡыҙҙарына яуаплы эштәр башҡарырға булышлыҡ итә. Ғүмеренең ниндәй миҙгеле генә булмаһын, әсәйебеҙ ҡайғыртыусанлыҡ, ярҙамсылыҡ, туғанлыҡ хистәрен юғалтмай. Тормош иптәшенең һәр башланғысын хуплап, ярҙам итеүселә, төн йоҡоларын йоҡламай балаларын ҡарап үҫтергән, уларға наз өләшкән, һәр кемде йылы аш, яғымлы ҡараш менән көтөп торған, эшенә талапсан ҡараған кешелә ул. Бөгөн дә әсәйебеҙ балаларым, ейәнем Инсаф, ейәнсәрҙәрем Диана, Дилара ҡайтты тип, иртә таңдан тороп икмәк, бәлеш һала, табаларында ҡоймаҡ шыжлата, күҙ нурҙарын ҡушып, йылы ойоҡ баштар бәйләй. Ғәҙел, сабыр, миһырбанлы, ғаилә, балалары, ейән-ейәнсәрҙәре өсөн йөрәгенең һәр ҡылы өҙгөләнеп типкән. Ебәрләгән саҡрымдар аша уларҙы йылы тыны менән ҡурсалап торған әсә ул. Эйе, әсәйебеҙҙең беҙгә биргән аҡыллы кәңәштәре бөгөн дә беҙгә маҡсаттарыбыҙға ирешергә, билгеләгән юлдан тайпылмаҫҡа булышлыҡ итә, күңелдәргә шифа бирә, ауыр саҡтарҙа йыуата, хәлдәрҙе еңеләйтә. Сабый саҡта уҡ ул күңелебеҙгә һалған яҡтылыҡ, нур әле лә беҙҙең тормош юлыбыҙҙы яҡтыртып бара. Бөгөнгө көндә лә ул беҙҙең йәнебеҙҙе йылытыусы, ғаилә усағын һүндермәйсә һаҡлаусы иң изге, иң ҡәҙерле илаһи зат. Ғүмерҙәрең оҙон булһын, әсәй, бәхеттәрең булһын ғүмерле, белеп йәшә. Беҙҙең өсөн ерҙә һин иң изге һәм иң ҡәҙерле. Шулай уҡ ошо көндәрҙә тыуған көнөн билдәләгән ҡәҙерле атайыбыҙҙы ла ысын күңелдән ҡотлайбыҙ.
саф күңелле, бала янлы әсәйебез менән атайыбызга алдағы көндәрендә бары тик шатлык, куаныстар, күңел тыныслыгы теләйбез. Улар безне бала сактан үзләре кебек гадел, ихтирамлы, игътибарлы, итәгатьле, сабыр һәм түземле булырга, тугандардың, тормыштың кадерен белергә өйрәтеп үстерделәр. Янебезгә көз өстәп, колагыбызда һәр вакыт атайыбызның күзләре яңгырай, әсәйебезнең күзләре күңелебезнең сафлыгын күзәтә. Һин бит әсәй яшәештең яме, безнең өчен олы бер терәк, тыныс яшә, бер үк исән һау бул, һин бит әле безгә бик кәрәк. Шатлык, куаныстар, сәламәтлек юлдаш булһын әсәй гомергә, йортыбызны йылытыусы усак, нур һибүсе кояш һин безгә. Кадерле безнең, һинең кешеләргә өләшкән йылы хистәрең, мәрхәмәтлелегең, үзеңә изгелек, көндәлек бәхет нуры булып әйләнеп кайтһын. Һиңә бары тик хәерле озын гомерҙәр, ҡорос тайныҡлы сәләмәтлек, йән тыныслығында йәшәүеңде теләйбеҙ. Үстергән балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең, туғандарыңдың күңел йылыһын тойоп, тағын оҙон-оҙаҡ йылдар беҙҙе шатландырып, беҙгә көс биреп йәшәргә Хоҙай насип итһен. Ғүмерең оҙон, сәләмәтлегең ныҡлы, алдағы көндәрең аяҙ, күңелең тыныс булһын, байрамың, күркәм юбилейың мүбәрәк булһын. Хөрмәтле Сания Миңнулла ҡыҙы, тормош иптәшегеҙ Ниғмәтулла, ҡыҙҙарығыҙ Ләйлә, Ләйсән, кейәүегеҙ Радик, ейәнегеҙ Инсаф, ейәнсәрҙәрегеҙ Диана, Дилара, изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ, юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Туған йортҡа ҡайтып, жан тынышлы ҡалып, китеп барыш ҡайтҡан юлымнан, әнкәй моңсуланып, тасбихларын алып, доға ҡыла ғәзиз баласына. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, синең янда рәхәт, өзөлмәсен ҡайтар юлларым. Яссын иде Хоҙай, бик күп йыллар шулай, иркәләргә әни ҡуллары. Әнкәй белсәң иде, хәлгә керсәң иде, ҡайтмай ҡалсаҡ йөрәк сызлана. Саңа ҡала күрмик, ҡайтып хәлләр белик, әни күңле бәллүр пыяла. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, синең янда рәхәт, өзөлмәсен ҡайтыр юлларым. Яссын иде Хоҙай, бик күп йыллар шулай, иркәләргә әни ҡуллары. Ҡайтты диеп балам, шәйләреңне ҡуйып, ҡанатланып ұшып йөрисең. Күңелеңдә аҡлыҡ, эшең тула шатлыҡ, балалар дип әни йәшисең. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, синең янда рәхәт, өзөлмәсен ҡайтыр юлларым. Яссын иде Хоҙай, бик күп йыллар шулай, иркәләргә
иркәләргә